Sou an häerzlech wëllkommen zum Freidesstream mam Joël zesummen. Salut. Oder mam Toshiko, dee gesitt der och. Den Account vum Toshiko maan ech um Schluss vum Video dobäi an der Ankart. An jo, haut um Friday, äh, Friday, Freides spille mer natierlech och de Freiden den 13. d'Spill. Dat ass virun zwee, dräi Deeg erauskomm, oder? Oh, mein Gott, ja. So. Gehen wir mal direkt an d'Settings ran. Audio Settings können wir e bësse méi erof maachen, ja. So. Äh, Push to Talk, yes, brauche ich net. Äh, Appli. Confort. So, äh, wat, wéi soll d'Spill sinn? So, so e bësse wéi, ähm. Dead by Daylight, ne? Ja, et ass esou ähnlech wéi Dead by Daylight, awer nach erëm aneschters awer. 1080p Epic. Ah, ech well mal spill kuerz op Epic. Komfort. So. Hä? Oh, ech nach kee Bild. Ech schwätzen schon nach kee Bild. So. Hu mer och Bild. Ähm, ja. Hëls mech an? Du muss awer kucken, wéi dat geet, well ech dat ëmmer eleng gespillt hunn. Do, do steet Create Party. Ech lueden dech mol kuerz an. Ah, da lad du dat mol, jo. Invite to Party. Äh, do ass de Joël. Ah, okay. So, hu mer de Joël angelueden. So, ech maachen nëmmen eppes kuerz, dass ech hei den Dashboard gesinn. So, machst du das so und du dohinner und so. Na, hei muss ich nach de hei ännern frei. The Game, voilà. Ich hun nach eng zwei Aktualisierungen Aktualisierungen ze maachen. Äh. Voilà. Lo kënne mer, lo ass den Toschik och bei eis an der Party. Héiere mir eis elo net? Dat weess ech nämlech net elo am Spill. Ech héieren dech net. Also bei mär geet mol mäi Mikro un. Bei mir gëtt gewisen, dass du schwätz, mee awer ech héieren dech elo net am Spill selwer. Waart, ech maache mäi Mikro mol ganz, ech maache den Haaptmikro mol ganz lues, da misst de mech mol am Spill och net méi héieren, well ech benotze jo zwee verschidde Mikrofonen. Ja. Da maache mer mol e Quick Matcher. Ja. Du muss mer e bëssen erklären, wéi et funktionéiert. Jo, et ass alles anescht schwéier, mee du kann et sinn, dass du de Mörder mol gëss, ne? Dat heescht, da musse mir guer net mateneen. Ah, däerfe mer guer net matenee schwätzen, ja, okay. Da kënne mer mol ëm, jo, am Discord, jo, mee hei, da kënne mer zum Beispill net. Ja, am Spill kënne mer souwisou net schwätzen. Ja. Et hänkt dovun of, wat s de gëss. Hei kanns du net zwëschen de Menschen, da weess ech schonn hierstellen, wat s de mat de Menschen denkst, mee am Moment hues de nach näischt derfir. Ah, okay, ech hunn eng Fra. Nach eng Fra. Nëmme Fraen. Ah, do ass e Typ. Jo. Oh mäi Gott. Oh mäi Gott. Ah, ech huelen heen. Den ass cool. Jo, Zeit kannst du net ganz vill Ah, den ass locked. Okay, du muss noch bestimmt Level hunn fir ze. Ja ja, du sind nach puer Stéck, du kriegst ab Level 100 oder so freigeschalt aber. Ah, okay, wen huele mer dann? Da musst du riets herno op Ready drecken, ne? Äh, wo steht da Ready? Das schon automatisch gemacht. Okay. Ah, ich kann mal nein. Ah, ich kann mal keinen. Okay, schon zu spät. Aber moin alleguer am Chat, déi am Chat sinn, der kënnt roueg schreiwen, mä äntweren mer esou schnell wéi méiglech. Hallo? Hallo. Hä? Wat? Ah, okay. Ähm, ech sinn. Ah, waart, lo kréie mer gläich gesot, wat mer sinn. Good luck. Ja. Ech mengen, du bass. Mir sinn keng. Also, ech mengen, den Déngen ass de Mörder. Dat, äh, dat Häerz do. Okay. Park. Mac. Déi Gesichtausdrécker. Okay, ech Ja, muss. mir sinn, ech sinn Iwwerliewenden. Ech och. Oh God, what am I gonna do? Riets ass d'Minimap, wéi s du gesäis. Ja. An da kann man muss an d'Haiser goen. Äh, et geet drëms, du entweder du, mir mussen bis wierklech eng gewëssen Auerzäit iwwerliewen. Okay, Oder muss en Auto, muss en Auto flécken, muss e Boot, äh, Boot flécken, okay. muss, ähm, oder d'Police uruffen, dat geet och nach. Mee den Nécker ka lo de Stroum zum Beispill kappen oder sou, den Jason. Dann äh, da kriegst du Ah, okay, ech kann meng Loft anhalen. Okay, cool. Ja, da kannst du och nach maachen am, am Schaf oder sou. Ja, ja, ech war grad an An du engem. kanns d'Dieren och verbarrikadéieren, ne? Okay. so eng Nee, ech war, Vierer ech war, ech war géif grad an, war grad an engem Zelt dofir. An da kannst du och esou Saache wéi Baseballschléier oder sou benotze fir, ja. Kanns ënnert de Better verstoppen. Okay, mir mussen Boot reparéieren, mir mussen Sachen reparéieren. Okay, ich muss eng Kéier duerchlafen. A mir hei hei ass och vill méi eng grouss Fläch no van. Ja, d'Kaart ass vill méi grouss an ja. Hal deng Maul, wann du duerch d'Dénger gees. Mein Das war Mensch. wirklich geil. Ja, das gesäit schon cool aus, ja. Kannst dich ënnert de Better verstoppen. Ja, mein Männchen huet eppes ge géint äh, Bëscher. Okay. An mir hu keng speziell Fäegkeeten, mee den Jason zum Beispill huet elo Saachen wéi sech teleportéieren op eng gewësse Plaz Okay. oder sou. Ech weess net genau wou s du bass, ne, derfir. Ech si lo ënnen beim. Mat M kanns du d'Map op, äh, nee net mat M, dach. Ah, du Ja. muss dech eng Map fannen, da sou. Wann s eng Ech Map fënns, da hues d'eng. Ech si lo ënnen beim, beim Waasser. Well ech Oh, geduet fuck. hunn, well ech geduet hunn, heinnen wär. Jason ass vorbei an der Géigend. Ah, wéi héiers du dat? Wa wann d'Musek aneschter gëtt. Okay. A wéi mécht en hei Dieren op? Guer net, okay. Äh, mat, mat E mëss de, mat E mëss de op an dann mat laang gedréckt hal, äh, verbarrikadéiers de se. Awer nëmmen wann et geet, well ech hunn eng Dier déi hei net opgeet. Ja, da méchs de mat, ah, da bass geet awer all Dier op. Da ass se vu bannen zougemaach ginn, da muss de duerch d'Fënster eraklammen. Okay. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Wo hast du? Oh. Oh oh. Ech mengen, dat ass bei mir an der Géigend. Nee, bei mir ass d'Musek och grad anescht ginn, dofir. Nee, bei mir hunn ech grad eng, eng Ding héieren, eng äh, Speer oder eppes esou. Okay. Wenn du mit engem Speer. Ich mich gerade im Bett verstoppt. Ah ja, das Map-Grenz, okay. Nee, bei mir war et och grad, äh, ech sinn och hei an der Géigend an engem Haus. A wann ech méi no bei dat Haus gi, wat wat d'Musek méi krass gëtt, also gi mer mol dovunner fort. Da gi mer mol dovunner fort. Okay, dann da lieft en anere, bass net du. Ech hunn esou esou en rout karéiert Hemd un. Oh oh fuck. Ass grad eng Fënster opgaangen. Bass du grad an eng Fënster geklommen? Nee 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 nee, ech lafe grad vum Haus fort. Ah okay. Ech sichen hei Saachen wou ech reparéiere kann. An ass nëmmen ee Mörder do, gell? Ja, et ass nëmmen ee Mörder, mir sinn dann zu 7 Leit, 7 Iwwerliewender. Oder 6, ech sinn elo ganz. Ech mengen et sinn der 7. Ja, 7. Ah, ich verstopp mech och grad mega gutt, gell? Mee d'Musek huet opgehalen, also. Ja, das ist schon hei ass den Dingen am méi schlimm wéi bei Dead by Daylight mat der Musek an alles hannendrun. Wann wann hei de Mörder dech bis eng Kéier huet, da bass du wierklech richteg am Aarsch, gleef mer. Ja, bei Dead by Daylight och, also ech mol. Nee, mee hei ass nach aneschters. Ass hei nach anescht. Mm, du gesäis, wann s bis erwëscht gi bass. Okay. Da huet dann esou komesch Kill-Move, Mann, wou s einfach einfach nur so äh, vun ënne vum Bauch op so über den Kopf opschneit oder irgendwie so Sachen. Ah, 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 Hm? Also mam Schwamm hunn se nach net so richtig hinerkrut. Dat weess ech lo net. Mee pass op, am Waasser bass du ziemlech am Arsch, ne? Ja. Well hien, wann hien en, hien ënner Waasser ass, hien normal, wann hien e Perk huet, da bass du méi séier. An dann zitt dech einfach ënner Waasser, bréngt dech ëm. Okay. Nee, ech sinn am gaangen, ja. ech sinn am gaangen no Saachen ze sichen, gell. Ech fannen näischt. Okay, hei war de Mörder schon, well en huet, äh, en huet nämlech hei d'Fënster freck gemaach. An du hues och eng Ausdauer, dat heescht wann s de fortleefs muss de oppassen. Mee fir all Mensch huet da seng speziell Fäegkeeten. Also wéi den een leeft besser, deen aneren ass méi séier, en anere reparéiert besser. Dat ass da bei alleguerten aneschters. Ech mengen hien ass do uewen. Ah déi Musek gell. Mee ech fannen näischt fir ze reparéieren oder sou. Ja, dat muss alles verstoppt an de Schief oder muss d'Schief opmaachen oder kann jo ganz Map verstreet sinn. Ja, ech sinn de Master. Oh, salut Dylan. Dylan kuckt grad no. Ne, ech kucken grad hei an all Eck. Ech sinn ech gang d'Map vun baussen ofzelafen. Ech meng hei sinn ech grad relativ sécher. Ech hu meng Ausdauer mol hei rum kann weiderginn. Also kann ich direkt ah, okay. Okay, da ist mein Täschenloot. Ah, ich brauche aber mein Täschenloot. So, so dunkel ist es nicht. Ech hunn näischt fonnt fir ze reparéieren oder sou. Ass da bei mir an der Géigend? Also bei mir ass mol näischt. Hei ass esou e klengt Haus. Wat deen hei bläert, ass net mensch méiglech. Muss mol kucken wann eng Kéier wann do een ëmbruecht ginn ass an zwar fënnt eng Läich um Buedem oder sou, muss de mol eng Kéier kucken. Ass och schon alles duerchgekuckt ginn. Uh, ech hunn eng Axt fonnt. Well dat domat kanns du noch killen. De Problem ass just eben äh, Ja, ass méi staark. muss nur treffen. Ne? Also du kannst du kurzzeitig so ähm, bewusstlos schloen oder so. Da kannst du auch so Leu Leuchtpistole fannen also fir sech kurz ze wieren oder so. Mhm. Guck mal ob die anderen schon am Gang sind eppes ze flécken. Ja, wéi gesot, ech bis elo nach keen anere gesinn. Ech hunn hei elo bal déi ganz Map ofgelaf. Baussen natierlech. Do de Mörder hunn ech bis elo och nach net hei gesinn, ne? Mä ech sinn hei ënnen beim Waasser a mee hei ass kee Boot fir ze reparéieren, dat ass dat. Ech mengen dohanne gesinn ech een Ausgang. Ja, ech hu mol meng Axt. Hoffen wir mal. Oh fuck. Oh fuck so. Oh, okay, ech si futti. Bass du futti? Nee, ech si fortkomm. Oh, dee Wichser. Se hat mech um Hals. Okay. Ech hu keng Ausdauer méi. Ah, okay, ech sinn dout. Ech si sécher dout. Ah, okay, ja. En huet mech. Du bass eng Päif. Nee. Huet se awer voll de Speer an de Kapp gedréckt. Okay, ech sinn out. Fuck, muss ich verändern sich. Fuck, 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 fuck. Nach 10 Oh, Minuten fuck, geredet. fuck. Oh, Bei dir. fuck. Fuck it. Ich hab's gar nicht gesehen. Wirklich. Ja, Bass du dout? ja. Ich hab's gar nicht gesehen kommen. Du musst nach kurz warten, dann dann geht das fast fertig. Äh, ich Das, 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 das sind noch zwei Stück, die leben nicht. Ja, noch zwei Stück. Vielleicht gesinn ech jo bei den aneren, wat ee maache muss. Ech krut nämlech lo keng. Jo, kanns bëssen checken. Do ass een am Bësch verstoppt. Ah, do liewen der nach puer. Mee hir Aen, also den, den Spiller hir Aen maache mer grad mega Angscht. Déck schlëmm. Wär cool wann ech enke de Mörder wier, ech géing dech killen. Oh oh. Mach schnell, mach schnell, Décke, mach schnell! Ech menge beim kënne. Op wem kucks du grad no? Dee mat der Waff. Ah, deem, okay. Du ass, deen ass méi interessant elo grad. Ja, do, hien ass hinner Tim hier grad. Ech menge, weess net, wat de soll maachen. Ah, äh, ta Oh. Ah, oder déi spille mateneen, dat kann och elo de Fall sinn. Ach so, ich will auch net. Kann den seng Waff huelen an den ofknallen? Oh fuck, den ass unsichtbar. Hä? Das ist Schwanchen antizipéiert, oder? Ah, den andere leeft grad bei den Auto. Ich meine, mech gëlle den de Gas an den Auto fir fortzekommen. Oh fuck it. Den, den, Fir ze kucken. Gell, das ist nicht schlimm. An de hei kann och Fale leeën, ne? Den, de Mörder. Okay. Ah, du kannst Sachen dann verstoppen, okay. Also si nach nach 8 Minuten an dann ass et fäerdeg. Wien huet da gewonnen? Ma wann 8 Minuten ëm ass, da verl da gewannen déi ähm, Okay. déi Iwwerliewend. Also ja, hie hie muss probéieren der Zäit ëmzebréngen. Ier et hell gëtt eben oder sou. Ech froe mech firwat en mat der Waff net op HP geschoss huet. Ka vläicht och sinn, dass elo Premates sinn, dat ech net weess. Dass de Mörder grad deen ass, deen hien. Ja. Kann och sinn. Huet der Gas laf fort Décker. Du ass zou. Ah nee, dat ass op. Okay. Si gesiit der. Und das een, dee sech dauerhaft verstoppt, geil. Das ist och Ja, mies. dat ass den, wo ass den aneren? Ah, aber da ich mein, den Ding da war schon dem hier. Nee, nee, nee. Sind das zwei Stück, die. Okay, das ist ein Auto, okay. Ja, ja muss dir tanken. Da geht's ja, du hast dann, äh, das soll schon mal schon wie das geht. Ähm, da kriegst du eng Scheif dünner gezeechent, ne? Oh fuck it. Okay, den ass och dout. Äh, du kriegst eng Scheif an da muss da gëtt zum Beispiel gewisen, ob du muss Rietstast drécken oder du Lénkstast. An da muss du déi ëmmer richteg drécken. Ah, kann se sech machen, das ist voll voll ekelhaft. Nee, nee, äh, war onsichtbar, ich Ja, ja. Und es war bei den beiden teleportéiert, dat weess ech och elo net. Ech huet ausgesinn, datt en onsichtbar war. Ja, hei sinn nach Dénger méi eekleg wéi bei Dead by Daylight. Mee wann en deen kritt, deen sech verstoppt, so och schon. Verstoppt sech keen, dat war du. Ah! Ah, okay. Ah! Ich, ich, Was bist du hast du? hintergeflohen? Nee, den sich verstoppt hat, war das mit eege Vue. Ah, okay. Da steht you are that ba ba äh, buddy. An ech dat guer net gecheckt. Naja, dat géif ech mol soen, dat war eng genial éischt Ronn. Oh Ah, fuck. eng der Fall. Ech meng, dat ass eng eege Fall. Ich hab das Gefühl, die sind beieneen, die do. Äh? Ich hab das Gefühl, die sind beieneen, die do. Mhm. Ich weiß es nicht mehr. Oh oh. Äh, Ich gif net um. Okay, muss zou. Geh hol deng Waff, Maart, Mann. Oh, ech kritt grad ugeruff. Ja. Oh fuck. Ja, du hast verkackt. Olaf, ja, ja, genau. Den huet Kujen. Wow. Huet den eng Chance, Décken. Marti. Mein Cola-Lieferant war gerade do. Also was trinken. Okay, dann do. Ja, die do si mateneen, mengen ech. Nee, nee. Ne? Gesäit net dono aus. Dat ass méi geil gemaach. Ja, das ist gut. Oh, das sieht schlimm aus. Krut eng an d'Maul, ne? Verarscht! Wow. Sou e Spray wëll ech och. Ja. Oh mein Gott. Nach eng, äh, nach zwou Minutten huet en et gepackt. Ja. Ze verarschen awer wierklech. Oh, okay, hab ich schon gelitten. Oh, oh, fuck it. Wow. Dir huet de gläiche Problem, no menger Meenung. Ne? Ah, do kann een reparéieren, okay. Wow. Oh, hat den eng Chance, Merd. Ah, du hunn ech weg schon eng Autosbatterie gesinn. Ja. Komm, nach 4 Sekunden. Der grinst. Grinst, den huet Angscht. Wow. Oh fuck. Oh, du gut erwischt. Oh fuck it, das war nicht so gut. Ja. Oh. You are dead. Ja, dat wees ech och. My sweet, sweet Jason. Mommy is proud of you. Now come home. Come home soon. Du hunn ech dacks fonnt an deem Raum. So, du bist dann äh, deng Level up. Continue. Wéi gekillt 3 vun 8? Hä? Man hat 3 Leit gekillt anscheinend. An déi aner sinn, déi aner sinn schon mam Auto fortgefuer. Ah, okay, déi aner. Boah, mein ass nochmal okay, ready. Ja. Hello guys. Ready. Hello. Hello. Ah ne, geht jo net schon aner Mikro uewen. Wéi Knäppchen muss ech scho méi drécken? Ech weess emol net méi. Ja, ech hunn net Push to Talk un normalerweis. Also vläicht P, bla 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 bla. Bla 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 bla. Nee. Äh, Audio. T vläicht. Ja, dat ass T. Okay. Hallo. Ja, wéi gesot, mein Mikro ass uewen. Ech héiere mech net. Mikro ganz lues geduet. Ha? Good luck, have fun. Thanks, thanks. Oh, konnte ich mir fertig schreiben. Yay! Oh, das rëm de Mörder, mengen ech. Oh nee. Wow, dann da en déck gudde Ping. Ja. 408. Ah, es geht aber grad ro ja, geht grad hoch, ja. Ja, ah, okay. Ah, schon e bessere wéi du. Yes! Gehen doch aner Maps? Ech mengen nach net. Sieht der Mann. Ah, do ass en aneren, oder? Ja. Ech sinn et awer net. I gotta get out of here. Now! Upsala. Okay. Das ist ein Hack. Ah, schon links. Man muss ja dann schief wullen hei. Am besten, ne? I have gas. Okay, nice. Geht, lauf doch du Bannermerk, Mann! Okay, du kannst mich dran verstoppen. Ah. So kann den den. Ah, ist das Spray von. Nice. Ist nicht dran, okay. Okay. Das Fernsehen mir gerade Angst gemacht. Näischt dran. Ja, ich war auch grad. Hast du schon etwas fonnt? Nee. Ausser Spray. Schnell. Okay, die Filling Autosbatterie, de Schlüssel. Ah, den Tank ass voll, okay. Ah, mach die doch net so zou, Merde, Mann! Was ist da lo? Mein Mensch mech ëmmer d'Dier vum bausse zou an dann ass am dobaussen. Ah, okay. Ist da keng Autosbat äh, Autosbatterie fehlt nach, ne? Autosbatterie an de Schlëssel. Okay. Oh, fuck. Oh shit, ich könnte eigentlich wieder. Déi geet zou. Hi. Wow, jetzt hun mech grad erschreckt mat sengem Hi. Moment. Hi. Ich muss den anderen Mikro hin, bei mir schulen. Voll Idiot. du. Oh Mann. Wuff, wuff, wuff. Miau, miau. Ah, Leuchtpistole. Wie spillt du Gitter, merkt man. Idiot, Mann, ech äh, fang schon de Radio gemacht. Du Idiot! Du könnt, du könnt das nicht erinnern, Mann. Ech sinn och do am Haus, merkt man. Hal op mat deinem Schäiss, Mann! Ech sinn uewen. Boah, ech war mech op. Ech och. Muss sowieso de Schlëssel irgendwo fannen, ech hu keng Ahnung wou. Ja, mee Batterie, Batterie feelt awer och nach. Batterie an de Schlëssel, ne? Ja. Ech ginn lo an dat nächst Haus ran. Ah, hei ass Locket, okay. The fuck? Oh fuck, fuck. Schnell an dir. Wie fett hunn si hir Schlëssel net mat, mat dobäi, gell? Boah, keng Ahnung, ne? Wat läit, wat läit de Schlëssel am, am Schaf? Ja. Er ass grad an menger Géigend gestuerwen, dat ass guer net witzeg. Ech hunn och grad eng esou. Ja, dat ass oncool, jo, do hues de Recht. Okay. Hier ist Kind. Oh, ich gesehen nicht. Ein Pan. Ah, man blären. Oh fuck. Nee! Nee! Halt auch mat dem Scheiß. Oh. Ah, ech hunn d'Autosbatterie fonnt. Ja. Ja. Brauch man sonst nach de Schlëssel? Ech bréngen de d'Batterie mol bei bis bei den Auto. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Ass noch grad bei dir komm? Ja, ech hunn grad. Schéngt awer net bei mir an der Géigend ze sinn iergendwéi. Ech weess et net. Ech weess nëmmen, dass dat do mega eekleg ass, wann ech dat gesinn. Oh, ass och grad esou Villchen drëm da? Nee. Ech, äh, sou eng komesch Vue, nee? Nee. Okay, dann ass en a menger Géigend. Oh fuck. Mengt se wëll mech ëmbréngen. Nee! I think I put that on right. Okay. Mir brauchen nëmmen nach de Schlëssel. Oh fuck, hien ass bei mir, hien ass bei mir, hien ass bei mir, hien ass bei mir. Oder? Ass bei dir, sécher? Bei mir, bei, bei mir ass wohl die ganze Zeit de komischen Scheiß do, dat Bild verschwimmt. Okay, das Ja, hien ass hannert mir, hien ass hannert mir, ja, ja, fuck it. Hien ass hannert mir. Scheiße, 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 scheiße. Ich kann grad net laufen. Ass, äh, ech hu grad eng Läich hei um Buedem fonnt. Ah, scheiße. Ah, er bringt mich direkt um. Ja. Oh, Oh, ich fuck it. ofzelenken. Schloen an den Réck! Séier! Ech sinn dout. Ja. Ja. Hien huet d'Axt op de Buedem geholl an mäin Kapp erangeklaakt. Okay. Ma ech sinn eng Kéier kuerz bis fort, ech kommen direkt erëm. Okay. Eng Pipi-Paus man. Wow. Oh my god! What happened? Oh fuck. Ah, shit. Jo, keng Angscht, sinn um. Dat hat mech grad an de Kamäin geworf. Hä? Dat huet mech an de Kamäin geworf a verbrannt. Oh fuck it. Dat huet mech an de Kamäin gemaach, den, also de Kapp an de Kamäin an dann de Fouss op mäi Kapp gemaach. An hu mer iwwerlieft oder hu mer net iwwerlieft? Ech mengen ech net, well ech war am Kamäin. Ja mee hu mer gewonnen? Nee, mir sinn all dout. Ech mengen mir sinn all dout. Gesi mer elo. Mir se alleguerte krut. Ja, Level 7. Level 3. Ja, 7 vu 7. Okay, fuck it. GG, hä? Unlock Jason Part 7, okay. 7 Stéck ëmbruecht, net schlecht. Ja, 7 vu 7 Stéck ëmbruecht, ja, dat ass. Okay, muss erëm nei starten. Ja, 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 ass am gaangen. Schon am gaangen ze sichen. Yeah, those are awesome. I got those. I see everyone's having fun. Yep. I'm not having fun yet. I gotta smoke. Hold on one second. Oh. Silver, jeez. were, were you in our game last night where I was Jason? We were live streaming Yes. it? Okay. I was Mee dying in Community fucking gefällt mer lo schon iergendwéi. Wat Because is you de? wanted to do the whole priest Community. Jesus thing. Ah, jo. I didn't So know if now you were that there. we're, now that we're all I like nice I and still buddy say- buddy. If, if I'm Jason and I kill you, I'm sorry. I still say Diesel mate did the most, did the best as Jason because of the music. When breaking the door down. That was pretty funny. I got I got crazy trance playing on Jason. Ah, mir hunn elo eng aner Map fir d'ausgesäit. Crystal Lake. Mal sehen. You gotta kill him to a beat. Mm, Okay. Good luck, have fun. Ech huet awer ëmmer erëm den nämmlechten ëmbruet, gell? Jo, jo, den hat Pech, den do. Achoo, man! Well, it's bird or off. I gotta get out of here. Now! Ah, hie klaakt wéinst Dieren, net esou wéi bei äh, Dead by Daylight. Ja. Machen wir de Baseballschläger mal mat. Und Wéi- kein Messer. An eng Map. Uh, e Messer. Ech mengen, dat ass nach e bësse besser mat Messer. Pistol. An den. Deng Déngen hunn ech elo schonn. De Bensin. An an d'nächst Haus eran. Nee. So, Benzin ass dran, ne? Am okay, Auto. nice. Sind nämlich, ich mein, sind zwei Autoen. Ja, ich gucken halt grad d'Haiser duerch. Mee fir all déi Stécker ze fannen, dat ass jo hefteg. Eng Pan brauch ech net. Okay. Okay. Ah ja, hi Kevin. Äh, hi Kevin. Ähm, nein, du hast noch nicht viel Parfüm. Wir sind jetzt in der dritten Runde. Das geht noch. Ich habe noch keinen Plan vom Spiel, aber vor wie gesagt, hast nicht viel verpasst. Was meine Axt? Okay. Oh, Musik verändert sich halt. Oh, fuck it. Das ist scheiße gerade. Ne, wie lange sind wir gerade online? Oh, dreiviertel Stunde aber schon. Ja, wir haben zwei Matches gemacht. Ah! I have gas. Nee! Ich hab doch für dich schon geschlagen. Nee, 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 brech mal net den Arm, brech mal net den Arm. Oh, oh, oh. Okay. Nicht schön. Naja. Oh, shit. Ja, noch 15 Minuten, ne? Okay, and... Boah, I'm dead. Hien ass tot. Hien ass tot. Ja, hien ass tot. Ja. Okay, sinn dout. Oh fuck. Das ass mir Mann, ech kann net méi lafen. Wee steet dann? Wou, wéi bass du dann? He kill me, he kill me. Ah, do. Oh, bye. Ja, okay, da huet se dech. Dréck nach séier E. Ja, ist zu spät. Oh, Ah. fuck. Wat mécht der? Nee. Ah. Dat, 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 Ja, ech kucke grad no. Ah. Äh, das Bild, was du gemalt hast, sehr nice. Ich glaube, ich habe dir auch zurückgeschrieben. Oh, shit. Es ist sehr cool geworden. Sag et mech stéisst den do, Mann. Ja. Oh, fuck. Ja. Also dein Bild ist sehr gut. Wie gesagt, mit den Augen, wie gesagt, das kommt mit, mit der Zeit da. Da lernst du die Augen machen, da lernst du das Ausmalen, das lernst du das Konturieren. Und sowieso so auf einer Wand ist das noch ein bisschen schwerer wie auf dem Blatt Papier, meiner Meinung nach. Ich habe ja die Experten hier neben mir sitzen. Kannst dir gerne mal anschauen ähm, Sam Milko auf DeviantArt. Wie wird denn richtig ausgeschrieben? Äh, aus Sammy Cleo. Sami Cleo. Okay, dann suchst, dann suchst du nach Sammy Oh wait, bird Cleo person was Jason. auf DeviantArt und Okay, dann fuck him. hast I was du like, we're die abandoning Bilder bird von meiner person. Freundin. Good luck in flames. Good luck to whoever becomes Tommy. Oh god, I hope it's not me. Did we even call Tommy? I have no idea, but I, like I said, I found the house that had both gasoline and a battery in it. Some idiot put gas in the two-seater. And I was like, oh, for fuck's sake. I just put the battery in the four-seater. Oh no. Uh-oh. This dude's He's dead. fucked. Oh, he closed Oh, fuck it. Goodbye, La Chapa. Ja, the door on me. Community ass wierklech cool. It's locked, you can't. Ja, hm, leckeres Spiel, ja, da sagst du was. Oh fuck, was ist los? Stab the first person. Das geht noch. Also, Ja, von der wenig zensiert hier. Also, ja. ist ja sowieso ab 18, oder? That game went nice. Ja. I was gonna let him escape, but he didn't escape. I think you just didn't know where the car Ab battery 16 was. That vielleicht. spot that you got, My Tosh, I had sweet, both sweet and battery, Jason. but I ended up just filling the Mommy four seater and we Oh, booked it. nice. Now come home. Naja, Yeah, I can. I think I can do one more Nein, match Runde. before I have to leave for work. Ja, ja, schon die Probleme. Mee wéi kann e 4 vun 7 gekillt hunn an Bird No person. flames. Déi aner si vläicht mam Boot fortkomm oder mam eppes esou. Ah, okay. Mam Auto, keng Ahnung. Ah, dat Oder, heescht, dat äh, heescht net wann wann déi aner rauskommt, dass du gläichzäiteg matgewënns. Ja, ja, nee, ähm, déi déi rauskommen, déi haten an deem Moment Gléck, ne? Ah, I got a friend who's trying to get a okay. private Kënnt net unit. jidderee raus. Okay, gut ze wëssen. You must hear the good word of the Lord. Christ, Jesus. Especially last night when you were chasing me, it's like I wanted to do, I was trying to do the accent, but I couldn't without laughing my ass off. I know. It was pretty. Du I musst didn't mir see zwei the Mikrofone halt. entire round. Like, I I only was- until at the end. Like I was so I was doing the best I fucking could to talk my way out of that one so I wouldn't get killed. And you know that too, Skull. yeah. So, It wasn't the first time I was a missionary, Jason, but that was the first time I did the accent. aber die I like Community, me die doing Co- Chainsaw Community ist cool. Massacre mixed in with Jason. Da war eine geile Lache im Spiel. Das kann gut sein. Ich hab jetzt nicht. Oder war das Joel, der so komisch gelacht hat? Ich darf das nicht War- verwechseln. Ich mach das auch manchmal, aber. Never got to who was streaming it last night. Was it you? It was Shank. Shank. It was Diesel. Shank. I, unfortunately, I killed Shank really quick. I should have let them go a little bit longer. Should have let me go a lot longer. Okay. Alright, Immer die the Lord. Gesichtsausdruck, Yeah, du. fine. Okay, es sieht Oh net. god. What am I gonna Also do? nicht. Nee, man hat. Ja, das ist nicht dran. Okay. Oh, Spray ist gut. Leer. Ah, ich gehe mal gemütlich kacken. Oh, lalalala. Ja, ey, ey, ich werde gerade vom Killer verfolgt. Und da, da muss man ja kacken gehen, das geht ja irgendwas. Ja. Oh fuck. Hier ist ein Bogenziehstand. Oh, oh fuck it. Ich habe ihn gerade gesehen. Bye. Yeah, I'm here. Nee, dat grad beim Bogenséistand. Nice. Lauf, Schlampe, lauf! Mein neuer PC sollte morgen zwischen 9 und 12 Uhr da sein. Cool. Wie gesagt, da kannst du ja demnächst mit uns spielen. Wie gesagt, verliere ich zwar meinen einzigen Zuschauer, aber okay. Der Kevin bekommt morgen seinen neuen PC. Also einen PC, neuen PC. Oh shit! Wat oh shit? Hier ist Battery. Da ist die Batterie von. Ah, was der schreit, wenn der keine Luft mehr hat, ne? Okay. Shit. He's come. Oh, schon Waff fonnt. Nice. Run, run, run! Run, bitch, run. Was, dat rout do? Dat ass den Dre, dat ass heen. Okay. Ech hunn em grad mat der Leuchtding an d'Schnëss geschoss. Ah, okay. Ech weess wou d'Batterie ass, mee si ass am Haus nach dohannen. Wéi kann een Telefon reparéieren? Äh, du muss, ähm, meng du muss den Schrauwezéier, also den Täschemesser meng ech fannen, wann ech richteg erënneren. Waart, ech weess et net méi genau. Oh, fuck it. Oh, fuck it. Who be fixing this Bei here dir? phone? Nee! So that wasn't nice of you. You don't have to, it looks like you need a better hit on that shoulder. Yeah. Ah! Autsch. Fuck. Ech hu probéiert mat der mat der Waff op hee ze schéissen, mee en huet sech schnell beweegt an ech du laanscht geschoss an hat en mech. Oh, fuck it. Kuck mal dem Joel mol no. Wo ass de Joel? Jo, was, ah, do. Do ass en. Wat spillt hien ëmmer eng Wahrscheinlech keng, keng, keng Loscht engem Mann déi ganz Zäit op den Aarsch ze kucken. Nee, et ass einfach hatt wéinst senge, wéinst senge Wäerter. Okay. Si hunn alleguer, si hunn alleguer verschidde Wäerter. Was ist da los? Da ass iergendeen ëmbruecht ginn. New Team. I gotta find the others. Das heescht mir hu gewonnen, well heen heen ëmbruet huet. Wéi nee, hee, äh, den, den Jason kann net ëmbruecht ginn. Ach so. Hee kann nëmme bewusstlos gemaach ginn, hee kann net ëmbruecht ginn. Hä? Äh, mä, ech liewen erëm. Fir wat liewen ech erëm? Liefs du erëm? Okay. Wéi, du liefs erëm? Ja, ech liewen erëm. Wéi dat dann? Äh, iergendwéi, wéi hues du gesot, ee Chosen? Ah, ech sinn den Auserwählten. Ja, ech sinn auserwählt. Okay. Ech liewe mol erëm. Dat ass eng gutt Saach. Et gëtt Spiller Matleed mat der. Ja, esou gutt Spiller Matleed mat mär. An wéi gesäit mam Auto aus? Joël? Ja, ja, also Moment, äh, ech hunn d'Batterie gesi gehat, de Problem ass, ech hu misse fortlafen. Ech wollt dat Haus erëm fannen, wou et war. Okay. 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 So rum. Also Messer. Koffer. Pan. Hat man nicht viel. Mhm. Ich wollte auch mal ein, ein Kern kommen, hi. Und Kevin, was für ein... Oh, fuck. Also so, okay, fuck it. Und Kevin, was für, Kevin, was für einen PC hast du dir denn gekauft? Ah, okay, ich kann. Ah. Mhm. Du ass e Fransous, den do schwätzt, lol. Ech Ah, héiere du hues kee Walkie-Talkie, ne? Oh. Da ass schon uewen lénks sou en Hoki-Toki angezeechent, mee weess net wien dee benotzt. Ech mengen dat ass Push to Talk an ech weess net wéi eng Tass et ass. Ah T hues du gesot. Nee. Dat ass T, dat ass T. Mee ech héieren déi och mol net. Oh fuck, who is that? My god, I can't look. Kann ich net einfach rausschwammen? Ech probieren mol einfach lo rauszeschwammen. Oh, ech gi net an den Ëmbruch ginn. Oh. Ech muss op der Toilette verstoppt. Zum Scheißhaus. Aber die Teile selbst ausgesucht. Ah ja. Und welche Teil kannst du mir das einmal ausschreiben? Oder schreiben, dass ich eine Idee habe. Ich, weil ich, ich interessiere mich. Oh jetzt. nee! Oh Was? nee! Okay, I'm dead. Ah, fuck it. Okay, ich kann keine Steine hochgehen. Ich habe mir über Internet zusammengestellt. Kanns du mir da mal einen Link schicken? Ich würde, oh, fuck it. Äh, ich würde mich gerne mal da, dafür interessieren. Wat fir eng Ausweeër ginn et iwwerhaapt? Ne, en Boot an en Auto oder wéi? Verklift? Aus. Äh, äh, Boot, ja, Boot, Auto, Police oder eben d'Zäit, déi äh, Okay. so alles ëmgeet. Also es ginn der genuch. Nur gewusst wie, ne? Ja. Dat eben net einfach, das gëtt jo och net ze liicht gemaach. Hä? Dach, dach, stimmt. Ja, so hat man. Ja, so hat man, hat man dat virdrun gesot. Ja. Hey, hey. Ähm. Kevin schreibt grad, ähm. Da schreif, da schwätzt du. Äh. Ähm. Ähm, ähm. Ja, ich guck mal eng kleng aneren no. Ah, das war Oh, fuck. Gelieft. Wo ass en? How you Fuck. doing there, sir? I think we can. Ah, have a nëmmen good du liefs decent nach. chat. Now, that was very nice of you, sir. Ass getraff? Ja, ja. Bleift am Bam hänken. Now, sir. Fuck it. Now, sir, if you can kindly calm down. No! Seem a little too smart for Fuck. that, those shoulders. I can help you out with that. Oh! Ja, das war Kopf mal weg. That head keeps rolling, rolling, Silver. rolling, rolling, rolling. How did your bear trap kill me in one hit? What's that? My your bear trap That's killed my me. good boy. That's my How hurt were you? Mommy has a reward for Come you. home, sweetie. Come home, sweetie. Huh? I wasn't hurt at all. And I'm care- I have no idea. I just thought you were hurt. So when I went to the trap, you were just dead right there. No, I had a baseball bat. That's, Level 5. that's perfectly Ooh, fine. level 27. Okay. I fell 27! over dead. Nerd! yeah, I saw your body falling over. I'm like, huh? I'm like, huh? He's probably hurt badly. Ah, Sau, sau I had gëmbruet, med fuck it. spray. If I was hurt, Ja. I would have used it. Dat war och den, wéi du meng gëmbruecht huet. Mee ech muss mo all déi Oh, level Ausweeër 18. Ausweeër Two fannen, more gell? Ech levels hab I keng get. Ahnung. get Ja, Jason klar. unlocked. Wieder da. Du hast, du hast, das meng du deng véiert Party, déi du lo mëss. I'm Ja. close to the Jason I want. Ech wie sonder, also, dat eben sus, du musst eben sus den I need a Telefon, den musst du wëssen, wéi I d'Flecken do have ass. to admit that match went very fast. Oh, yeah, Skull. I got that sunshine in my pocket. Get sunshine in my pocket. Skull, by the way, it's good to know you finally got stumped on my own accent. Ech wëll och mol eng Kéier Killer sinn. I honestly thought I wouldn't Witzig. make it to the stump to kill you too. Wanns du Killer bass, komm all gefort. Gutt. Ja. I gotta admit, that Zum last round ja. stumped me. Ech war och eng Kéier Killer, ma dat echt Stress. At least you didn't get sleeping bagged. Yeah. I wanna be Bagged and sleeping tagged. bagged. BB Kevin. LOL. Ja, das mit nicht. Ja, okay, ich habe deine Nachricht bekommen. Come on, let me be Jason. Wir machen, wir machen am Ende des Good luck, Livestreams have fun, eine, everyone. eine Analyse drüber. Come on. Damn it. Oh, me. If I'm if I'm killed, I'm gonna laugh my ass. Ech film net. Ich schon nicht. I have to do something. Sad. I have to escape. Oh my god, what are gonna do? Und der Radio kann noch machen, okay, gut zu wissen. Ja, wéi ech virdrun. War keng Säng gescheit. Wéi nee, ass der scho bei mir? Dat ass natierlech scheiss. Jack! Da ass e scho bei mir, Mann, dee Wichser. Dat ass natierlech domm. Ganz domm. Ey, dat kann jo net sinn! Ech hunn eng Map fonnt. Ech sinn am Arsch. Wou bass du beim Auto oder? Ech nee, ech sinn esou gutt wéi dout. Hei ass grad eng Dier freck gemaach ginn. Ah! Okay. Ja, ich hab's gesehen, Kevin, danke. Okay, ciao. Sinn dout. Da hat d'Police geruff. Ja. How do you get the police so fast? I have no idea, but it's also Wer ass da reduced fort? timer. Oh, that's why. Nee, jetzt hab ech net gesinn. Nee, do gleewen ech dat net. Wat gleefs net? Jetzt huet die, jetzt huet die Dier, wou ech dra war, freck geschloen, ne? An ech mech hannert der, äh, hannert der Bidde verstoppt an se hat mech net gesinn. Se ass fort. Se hat grad wech teleportéiert, mengen ech. Ech hu grad de Radio ungemaach, vläicht dowéinst. Nee, ech hunn eng Fal hinner geklak an äh, Radio gemaach a fortgelaf. Okay, lol. Da uewen hues du déi Zäit lénks, ne? Ja. Uewe lénks. Mä dat ass, dat, wann do ass, dann ass d'Police do an da muss de awer nach lafen op déi Plaz, wou d'Police ass, ne? Dat heescht, äh, da kann dech da mar offänken. Okay. Ist grad d'Police awer schnell geruff ginn. Ja, huet se jo gesot. How Da do... muss, ja. Hey, do you want some meds? Muss direkt lafen da, wann soubal wéi, äh, Anyone out there? You have to come to Muss Camp just gucken, dass Crystal du Lake. Platz kriegst. Bring a gun. Oh God, he's killing us. Help! Help! Please, someone! Okay, ech hunn och grad een, äh, en Dingens fonnt. Wie heißt deine Freundin nochmal? Sam? Joel, kann, kannst du es mal ausre äh, aus aussprechen? Wat? Sammy Cleo. Sammy Cleo. Ja. Auf äh, Deviant. Was hast du schon ausschwätzen? Das ist nicht schwer. Ich könnte nicht ausgeschwört, ja. Sammy Cleo. Du kannst doch Mikleo schwätzen. Sammy. Sam? Mikleo. Jo. Äh, wenn ich danach Zeit habe, dann sende ich dir äh, einen Link von ihrer Facebook-Seite. Ja, aber da ist wahrscheinlich der Link zu deiner DeviantArt-Seite. Weil ich den nicht auswendig weiß. Oh fuck it. Oh fuck it, fuck. Fuck it, fuck it, fuck. Was hast du gesagt? Ja, aber ich weiß jetzt nicht mehr welchen. An 30 Sekunden ass d'Police do, okay. Okay, mach ich mir op de Wee. Ja. What the fuck? Wou ass d'Police? Dat weess ech lo net genau. Ech hu keng Map. Ech schon. Ah, hien ass. Jo, oh fuck. Kann ech deem nach hëllefe goen? Oh fuck, nee, ist tot. Oh fuck, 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 fuck. Ech mengen, hie leeft deenen anere gläich gär no, déi wëllen bei der Police. Du brauchs gesinn, den Jason. Ech och. Ech weess awer net grad, wou d'Police ass, das ist dat de Problem. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Laf! Äh, schwamm! Ech mengen, ech si gläich gearscht. Ja. Ja, ja, ech si gearscht. Ja, ech sinn dout. War am Waasser. Ah, Misär! Welcome to the afterlife, Rabio. Okay, well, Ass en dout? Ja. Ja. Ja, er, er heißt ja auch Kevin Weiß in Facebook. Meine Freundin schreibt dich gleich an mit der Internet, also mit ihrer DeviantArt-Seite. Ha? Jo. Jo. Grabs me, don't try to knock him out. Oh, fuck it. Jason, you're not allowed in here. Hello. You're gonna have to respect your superiors on this one. Hey, with that. With it. Keng Map. Shit. Mee wou ass déi Police? Weess ech och grad net. Boah. What now, boy? Uh, knapp. Oh. Oh fuck. No, you don't. Oh nice. I'm sorry, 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 sorry. Get out of the window. I can't jump over. Go, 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 go. Ah, das do iwwer der Bréck. Wou? Ech hu keng Map, dofir weess ech et net. Ech weess net grad. Äh, géi. Äh, wou bass du? Du muss op enger Hauptstrooss sinn an beim Rand vun der Map ass iergendwou eng Bréck an do muss de raus. Ja, Problem ass einfach, ech muss op dech dunner kommen. Ja, déi aner zwee sinn You're raus. welcome, both of you. I shot Ja. him. Der ist den eenzegen nach do ass, oder wéi? Nee, da ass nach een I do. was trying to get to the car. Man, that was lit. Whenever we play, we either both survive or we both die, bird person. We either, yeah, we either both survive out of the same Lo area or gläich we bass both nach den die trying to eenzegen. survive. Here comes Well, this at least, at least good thing is I used the my dad's a cop, so that was three and a Nee. half minutes. Nee, do stierft nach een. Oh no. Sinn ech gläich bei der Bréck? Ech weess nämlech guer net. Come on, Toshigo. Äh. You can make Mein- it, Tosh. Uh, come on, Ech gesinn Tosh, you nämlech can net, make well de it. Problem ass nämlech, ech hunn nach keng Map You an got the der wrong ech exit. Map. Nee, das ist net do, das ist net do. Das ist op Net der hei. an, das ist net das ist op der anerer Säit, mengen ech. Ass op der anerer Säit, That's the mengen wrong ech. one, bitch. That's the wrong- Mee muss oppassen. Hal der So déi yeah, ganz I died twice. Ausdauer fir do, well hien hien waart, hie campt At do. least you died so that we could Jo, live. campen do. Ja, ja, ja. An déi anerer feiern dech grad un, ne? We appreciate the Ja. Ja, sacrifices. ja. Si soen, Go, Toshi, go! Praise the Lord. Robbio, on the other hand, he just chose to swim. Ech mengen, dass da muss noch e bësse weider goen. Da geet nach geet ëmmer noch weider. Mee pass op, hal deng Ausdauer, gell? Ja. Oder Ich mein, in die Richtung, wo den andere Pfeil da weist, ne? Wo nach den anderen, den anderen Überlebenden du hast. Das keen anderen Der Iwwerlie steht nach. Ah, okay. Oder was nach den eenzegen? Den ass en entkommen oder ëmbruecht ginn. Okay, den anderen ass dohannen, ich weess wou. Den, den Jason ass dohannen. Ja, da misst du och Yeah, dréck I'll sinn. be right back. All right. Ja, ech meng dohannen ass et. Ja, dohannen, hie campt jo do. Jo, dat ass do. Ja, pass op da. Ja, dohanne gesäis du blénke, gell? Ja. Dat ass genau do. Pass op, hie kënnt gerne vun der lénker Säit äh, dofir. Oh fuck, pass op, pass op. Den ass grad net bei dir. She's gonna get startled by the body. Oh my god! What happened? Not anymore. Wait, what? Where the fuck was Jason? Okay. GG. Oh, oh. GG, guys. Ja! Lucky bastard. That's my good boy. Mommy has a reward for you. Come home, sweetie. The same person? So, noch ein Match. Weess, dass mein Herz gerade ganz schnell geht. Mee ech froe mech, wou de Jason hin war. Okay, wir, wir machen noch ein Match. Und da bewerte ich mal dein, Spek dein, dein PC. Ist das was? Ja. Putain. Ich will noch einmal ähm, der, der Mörder sein. Ja, das wär net schlecht, mee. Ja, das ist zo, wéi du, das ist random. Ja, yeah. Da léisst mech awer liewen, ne? Ja, ja, ja. Dann, höl dann hëllefs du mer. Ja, hei sinn se alleguer. Ja, so ungefähr. Nee, ja. warte, ich bin mal richtig. Nee, das Spiel ass so wierklech so, so, so voll 90er horrorméisseg gemaach. Okay. Der Skandal. Oder Schakal. Der Schakal. Nein. actually worked! Dat ass schwéier sou ze fueren. Kann ech mer gutt virstellen. Komm hier, komm hier, I have, I have a car. Oh, Joël, ech liewen erëm! Joël, ech liewen erëm! Woar bis du vorausfiers! Gutt! Joël, Joël, hues héieren? Ja, ja, mee ech hu keng Plaz méi am Auto. Wéi, du hues keng Plaz méi am Auto? Ech liewen erëm! Merde, Mann! Huel mech mat! Net rausfueren, Joël, waart op mech! Ech gesinn dech op der Map. Deet mer leed, Dan! Nee! Joël! Deet mer leed! Joël! Deet mer leed, Dan! Ups! Oh! Zum Auto gerannt. Nee, Joël, Mann, ey! Dat waren déi Kollegen. Deet mer leed, Dan! Ech verhale mer dat. Deet mer leed, Dan! Ech verhale mer dat, ass gutt. Oh, Dan! Ech ruffen d'Police. Ech hu keng Plaz méi, et waarde scho 4 Leit dran. Okay, ech brauch nach Bensin, da kann ech den aneren Auto umaachen. Okay, ech brauch nëmmen nach Bensin, da kann ech den aneren Auto huelen. Ich hoffe, du packst es noch. Mir wär wär och so lucky Chance hun ëmmer erëmzekommen, gell? Ja, du gett froen ech mech zwar och, Mann, du Cheater. Ah, hat huet Bensin. Nice. Moment. I have the key. Ah, du hast. Du fënns awer och ëmmer eng Waff, hä? Ja. Mir hunn Bensin hei, gell? Oh, papp, dat ass riets bei iech, hä? Ja, ja, ech weess. Ech, ech si jo mat der Waff. Do ass en, ja. Dee war wierklech leed, Dan. Tom, I have the key. I have the key. Oh fuck it. Fuck! Laf! Laf! Nee, dat laf et do! Nee, nee, wat méchs de mam Menschen, Mann? Wéi du de Schaf futti gemaach, kanns net oppassen. Ech hat de Schlëssel an hat dat Benzin. Da ginn ech mech verschéissen, gell? Da kéint ech gleich mam. Tja, ech hätt scho gär mam Auto matgeholl. Ja, du dommt Aschloch! Mee et war keng Plaz, mech Ech ver ech verhal mer dat! Deet mer leed, mee wann ech alleng am Auto sëtzen, hunn ech keng Plaz méi. Ja, du Hënnerlach, du! Ja, das ist nach hat wat lieft. Ja. Ëmmer déi Leit. Ja, ëmmer déi Leit, déi een net mathuelen. Hat mal. Hast selwer Schold. Ech si wéinst ech hu wéinst iwwerlieft, okay? Bitch. Ah, da, da lebt noch einer. Hab ich gar nicht gesehen. Ja, et sinn der zwee. Nee, et ass een. Das sind noch een, ja. Sag mal, Kevin, ich hab noch gar nicht gefragt, wie es dir geht. Wie geht's dir? Und freust du dich auf deinen neuen PC? Ah Gott. Da werde ich dir nie verzeihen, Joel. Tut mir leid. Mee da weess du, am richtege wär och net op mech verlooss. Ja, grad du wéinst. Am richtege géif ech dech och leie loossen. Lol, Deutsch? Mandy, kommst du mal wieder? Ja, ich komm sofort wieder und ja, wir sind deutsch. Ah, cool. Ah, cool. Mehrere Deutsche. Oh, hi. Ah, noch mehr Hi. Deutsche. Ja, ja, die sind alle deutsch. Ach so, okay. Hallo aber. Hi. Und willkommen. Das, das, ah, Ken, dich hab ich mit dem Auto mitgenommen, oder? Genommen. War ein bisschen doof, dass es nur ein Zweisitzer war, aber naja, besser als gar nichts. Stimmt auch wieder. Ja, mich hat er ja nicht mitgenommen, ne? Das Arsch. Ja, bei uns ist, wir sind halt gerade alle im TS und einer. Ja, wir der sind, Killer hat äh, uns alle in Ruhe gelassen, so. Ah, nee. Erstmal, aber ich habe dann mir so gedacht, nö, und hab ihn eins mit einem Rohr übers Kopf gehauen, also. Okay. Nee, wir sind gerade zusammen Ja. im Discord. Ach so, okay, ja. Ich und äh, der Toshiko. Und äh, ja, willkommen Mhm. im Livestream, ne? Ich sag gerade live auf äh, Oh, Twitch hi. und YouTube. Hallo. Hallo. Juckt mich nicht. Adi, sei mal nicht so böse. Ernsthaft. Despi, kannst du auch mal aufhören, dich auf äh, Teamspeak komplett stumm zu schalten? Was Er ist hat so keinen schlimm? Bock auf deine Stimme. Ich hab keinen Bock auf dich gerade, Eddie. Oha, hat er nicht gesagt? Ihr seid ja nett miteinander. In der Ruhe liegt die Kraft. Ja, ja. Natürlich immer. Mir geht's gut. Ich freue mich auf meinen neuen PC. Und wie geht's dir? Ja, ganz gut. Ich war gerade, äh, bevor der Livestream startet, auf dem Tekken 7 äh, äh, Pre-Event, Release-Event. Und ja, da bin ich ganz schnell nach Hause gefahren. Unterwegs war noch ein Accident. Da bin ich fast zu spät gekommen. Ein Autoaccident, ja. Du hast einen falschen Zug genommen. Ich hab falschen Zug genommen. Was? Ja, oder Unfall, ja, auf Deutsch Unfall, tut mir leid. Ein Autounfall. Ein Accident. Accident. Es tut mir ja leid. Ja. Oh oh. Jesus. Do you see me? Oh, fuck. Oh. Aber das Kissen ist hart. Hart im Nehmen. Hart im Nehmen. Hart am Limit. That's my good boy. That's my Mommy good has boy. a reward for you. Come home, sweetie. That's my good boy. That's my mother. Ja, Level 8. Level 5 nochmal. Good game. So, äh, hallo. Danke fürs Ja. Mitnehmen, ne? Also, liebe Jungs und Mädels, wir hören, also ich höre jetzt mal auf. Wir hören uns und sehen uns bestimmt mal wieder. Cancel. Da gehen wir noch kurz den PC von Kevin bewerten. ich mach das gerne. Ah, meine ist noch nicht bewährt. Ja, deiner ist ja over 9000, okay? Deiner, Was ist mein? deiner ist sogar ein Stück besser als meiner. Er hat auch schon fünf Jahre, okay? Ja, trotzdem, mit dem äh, äh, i, sie, nee, mit dem X-Prozessor, was du hast, hast du halt 12 Kerne. Und deine Grafikkarte ist genau äh, ist äh, genauso gut wie meine. Äh, Von daher, dein Prozessor reißt es natürlich wieder raus, ne? Ich weiß jetzt nicht, wie Ja. de deine RAM sind, aber ich glaube. 32. Ja, also wir sind, wie wie gesagt, du bist minimal besser als meiner. So. Gucken wir mal den Setverlauf. Da. Ach du Scheiße, das. Uiuiui. Gehäuse. Moment. Ups, ich mache hier kurz eine Internetseite auf. So. Sieht man meinen ganzen Verlauf. Genau, mein, gan- meine ganzen Pornos und. Also das Gehäuse. Gucken wir mal. Ja, ist doch schön. Rot ist sowieso eine, einer meiner Lieblingsfarben. Von daher hast du schon einen Pluspunkt. USB 3. Lü- Lüfterplatz oben, Lüfter vorne, da oben, ja, ist so Standard halt. Ja, da, genau. Da vorne hast du mal was auch noch einen, zwei Lüfter. Ja, sieht doch gut aus. Was hast du da als nächstes? Netzteil ist ein 400 Netzteil. Ist das eine Bewertung? So. Ja, ist doch ein ganz normales. Also es ist kein modulares. Also es wird man wahrscheinlich ein paar Kabel sehen, das ist aber auch nicht so schlimm. Wie gesagt, ich habe modulare. Modulare Netzteile lieber. Ah, okay. Äh, das Mainboard. Ein A, ein Asus. Noch kein ASRock. Asus. Ja, so hat mein erstes Mainboard auch ausgesehen. Ich glaube, mein erstes Mainboard ist auch von Asus. Ne, von Gigabyte war das. Na, ich weiß es selbst nicht mehr genau. Aber mein war es auch so blau. Halt ein AM, also ein AMD-System sehe ich gerade. Okay. Ja, hier, der Prozessor ein AMD F 300 MHz. Ja, okay. Ist ein normaler Prozessor. Kühler. Standard AMD. Ja, okay, da braucht man nicht mehr. Äh, DDR3. Da hat man auch DDR4 nehmen können mittlerweile. Eine GTX. Guck ich mal die GTX an. Also eine kleine. Kleine schöne GTX. Ja. SATA. Windows 7. Ja, ist doch ein Standard-PC, also für Zocken auf, auf 1080p, also in Full HD, sollte es ausreichen. Also in der Auflösung, wo ich gerade übertrage, kannst du ohne Probleme sp spielen. Aber so 2 bis 3, äh, 2 bis 4K sollten aber also 4K sowieso nicht, 2K, wenn dann mit wirklichen minimalen Auflösungen. Lol, wap ist gerade im Fernsehen bei Nickelodeon. Alter Schwede. Ah, sie muss neu gestartet werden. So. Was haben wir dann noch? Also ich habe noch ein paar Minuten, wo ich noch ein bisschen reden. Kim, äh, Joel. Ja. Wie geht da? Gut, das selber. Jo. Dann ass et gutt. Ah, okay. Ähm, Kevin, hast du schon meine Freundin gefunden? Wenn nicht, dann. Ech hunn Äh, him et am Chat gesendet, also okay. wann de mol bei den Nachrichtenanfragen kucken weess de. Ja, also meine Freundin hat hier geschrieben mit ihrem DeviantArt Kanal, ja. Ähm, ja, es passt nicht mehr. Ähm, Joel. Ja. Für den nächsten Livestream Tekken 7? Ja, hab ich auch. Hast du auch, okay. Ich wollte es mir auch Ja. gerade. Ne, ich habe es ja gerade angespielt. Äh, und ich habe den ähm, Chef von äh, Geeks Life, Lab, Geeks Life Luxemburg total fertig gemacht. Die ersten zwei Ja. Runden. Ja, also am Anfang waren wir gleich. Danach habe ich ihn drei. Also habe ich ihn einmal mit perfekt geschlagen. Und dann habe ich ihn zwei, Da muss dreimal. der aber scheiße. Da muss der aber scheiße sein. und danach äh, habe ich noch ein, zweimal gewonnen. Danach hat er ein, zweimal gewonnen und ich. Also war relativ okay. Oh, Tekken. ich hab, ich hab schon gespielt. Hey. Ist gut, ist gut. Ich mach gerade die, die Story. Ah ja, muss ich auch noch machen. Wie gesagt, dann würde ich mal sagen. Nö. Er hat nö geschrieben. Moment. Was machst du? Ech hunn dat gesinn. Er hat gerade geschrieben nö. Ja, en huet et lo gesinn. Ah, okay. Ja, ja, ist okay. Baka. Baka. Zwei Kollegen haben das Spiel schon. Zwei Kollegen. Ja, dat vun ähm, de Frëndin, also äh, de Chef vun äh, We Leave Game, deem seng Frëndin huet et. Ah, okay. Aber dat hues du am Steam oder wéi? Ja. Ah, okay. Op, op sengem Laptop hunn ech och gespillt. Ah, okay. Dat säin Laptop dohinner gestallt, datt d'Leit spille kënnen. Ah, an ech Jetzt doch. wahrscheinlech. Ja, an du, genau. Aber ich warte noch, bevor ich mir kaufe, äh, dass alle meine Abrechnungen da sind. Von der. Aber wie gesagt, das wird definitiv gekauft. Mal seit langem wieder ein Tekken. Ja, und das ist auch ziemlich schwer. Das war zum schwersten Grad. Mhm. Ja, ja, ja. Also minimal äh, empfohlen. i5. Ja, habe ich mehr. Ja. GTX, ja. 11, Breitband, 60 GB. Wow, 60 GB. What the fuck? Egal. Wat? 60 Gigabyte, ja. Speicherplatz. Ah ja. Ass schon e bëssen. Mee du kanns och déck vill maachen, ne? Du kanns all eenzel Mensch nach aneschters undoen, aner, aner Hoer Ja, ja, ginn, ich weess, alles. ich weess, ich weess, ich weess. Wirklich ir. Ja, Nachrichten über Gegenstände im Inventar. Gucken wir das mal. Ja, leck mich. Station Part 8, 6, okay, cool. Was für einen Wert hat die? 18 Cent gerade. 12 Cent, 11. Ich muss mal auch meine Karten ver verkloppen. Aber dass die Karten überhaupt einen Wert haben, ne? Jo. Schon englisch denk vun engem Euro irgendeppes. Okay. Ich habe auch ein paar, wo überhaupt kein Wert dabei steht. Okay. Hast du meinen PC gesagt, Windows 7? Der müsste. 10. Nee, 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 der, der hat ja 10. Der hat ja 10. Hast mich was, habe ich falsch vorgelesen oder falsch verstanden. Nee, der hat ja Windows 10, also er wird ja sowieso nicht mehr auf, also wenn du einen neuen PC hast, nicht mehr Windows 7 drauf, Windows 7 drauf machen, weil irgendwann wird das nicht mehr unterstützt und sie arbeiten dauerhaft an Windows 10 und das ist auch das, so wie ich die von Microsoft verstanden haben, habe das letzte Windows, was rauskommt. Also ich will dauerhaft an Windows, äh, Windows 10 arbeiten mit Updates und so weiter. Ja, die wollen ja nichts mehr danach bringen. Ja, was ich auch gut finde. Hätten sie einfach Windows nennen sollen, aber okay. Aber lieber Kevin, ich verabschiede mich an dieser Stelle. Lieber Chat, liebe Leute, die das Video später sehen. Auf Wiedersehen. Adi. A merci. Joël, hues du nach eppes ze soen? Adi. Ade. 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 Baba. Baba. Oh, jetzt aber auf. Nein, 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 keine.